Uyu munsi ngo si umunsi wo kurira ni umunsi wo kuzirikana iragirya umuganwa Rudoviko Rwagasore. Ivyo nivyashikirijwe na Olivier Nkurunziza umukuru w'umugambwe Iprona inyuma y'ibirori byo gushira ingori z'amashugwe ku ntatemwa y'umuganwa Rudoviko Rwagasore mu gihe Uburundi bwari buramutse bwibuka imyaka 62 iheze umuganwa Rudoviko Rwagasore agandaguwe. Uno munsi si umunsi wo kurira ngo abarundi bame barira imyaka 62 iheze ariko n'igihe cyo kuzirikana iragi umuganwa Rudoviko yaturaze iragi rishingiye ku bumwe ushigikirana mu mpande zose no kuvuga ko umuganwa Rudoviko Rwagasore yipfuza igihugu giteye imbere mu by'ubutunzi yipfuza igihugu abarundi atorera ibibazo avy'abarundi bato bato bari bafise cyane cyane ivy'amashuri cyane kandi agashira imbere umugambi wo kugwanya ibiturire kuko no mu ijambo ryiwe yarabivuze ibiturire kugwanya abasuma n'abambuzi. Umuganwa rero Rudoviko Rwagasore yari yanemeje ko leta azoshinga izo mu muvyeyi wa bose itunganiriza bose mu gihe nk'iki rero no kuzirikana ko inyuma yiwe mu gihugu cy'u Burundi habaye ingorane abantu baragandagurika bapfa abandi barahunga rero n'igihe cyo kuzirikana ko ivyo bintu bitogaruka. Ica kabiri ni gihe twozirikana ko igihe hapfuye indongozi igihugu kirajuragirika murumva ubwo bwicanyi bwose bwabaye ni kubera indongozi mboneza yagandaguritse no kugira ngo rero abarundi bame bibuka ko kwica indongozi ubugiriye nabi abarundi kuko ibikurikira haza umwijima haza umwiheburo abarundi bakabura inzira. Ambasaderi Esther Kamatari umwe mu muryango wo hafi y'umuganwa Rudoviko Rwagasore atubwira inyifato y'umuganwa Rudoviko Rwagasore mu muryango. Rwagasore aho bamugandagura nari umwana nari mfite imyaka 10 mugaye cyo nibukira Rwagasore nuko aho yahoraza iwacu ifota kuraba umuganwa Kamatari yari se wabo yari umwana atekereza ikintu ndamwibukira ko nuko avuye mu cumba niwe yasasa igitanda ciwe yaranka yuko hariho umukozi aza kumusasira kuko yashaka kwerekana ko nawe nyene ibintu ashobora kubigira. Ico rero wibajije yuko umuntu muvukana yatanze ubuzima bwiwe kugira ngo igihugu cikukire ushika ngaha niteka ntangere ni ibintu binejeje cyane jewe mugabo n'abarundi bose ndibaze ko bibanejeje kugira ngo n'ugwaruka n'abarundi bejo n'abazoza kure kuva umunsi bibuke ko ari umuntu umwe yatanze ubuzima bwiwe kugira ngo iki gihugu cacu dukunda ciza cikukire. Uwo arongoye umugambwe Iprona yabandanije amenyesha ko abarundi n'abanyamahanga ngo bari bakwiye kuza baragendera ahari ntatemwa y'umuganwa Rudoviko Rwagasore bibaye ngombwa akagenda batwaye amwe mu majambo yavuga nk'uko bikorwa mu bindi bihugu ku bantu bagize ico bamarira igihugu muri kahise. Iki ni kibanza gikomeye abantu bagenderana mbona abantu bavuye mu makungu baza kucunamira rero ni ntatemwa y'umuntu ahambaye kandi adateye isoni nico gituma n'ubu duhamagarira abarundi sabanyamahanga gusa abantu bavuye mu ntara zose mu ntara mu mashuri mato mato ikintu kibuze mu Burundi hari ico tubuze bita mu Burundi mu gihe ururimi rw'igifaransa tourisme interne nuko abantu rero ugwaruka mu makomine atandukanye nkuko twabibonye mu bihugu by'Ubushinwa n'ahandi abantu baza kugendera ibibanza bikomeye birimo abantu bakoze ico bakora mu gihugu cabo rero natwe mu Burundi intwari tegeza kuzirahimiriza kugira abantu baze bamenye ko umuganwa Rudoviko Rwagasore afise ikibanza ngaha bamenye kandi bahashire n'udutabo turimo ivyiyumviro vyiwe amajambo yavuze kuko ni menshi twarayabonye hanyuma ho haciye ntaze kunama gusa agenda ajanye n'utujambo ivyiyumviro n'ivyifuzo umuganwa Rudoviko Rwagasore yasigiye abarundi kuko turazi ibitabo byinshi birimo amajambo rero iyo mizeyo bo kuzana ngaha kugira umuntu agende nawe nyene atwaye ayo majambo kuko kunamira gusa
aha ntaco ntibikwiye ariko birakwiye ko n'umuntu atwara ivyiyumviro umuganwa Rudoviko Rwagasore yashikirije. Mwomenya ko umuganwa Rudoviko Rwagasore yaharaniye intahe yo kwikukira yagandaguwe ku igenekerezo rya 13 gitugutu umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1961 hasigaye amezi 9 ngo Uburundi bwakire intahe yo kwikukira kuko gaciye bwikukira igenekerezo rya mbere mu kakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana 1962.